Are bade ni tamo ADC, ADC, ADC nama. Tamo sano. Ate nung panggoni umut kita nang panggoni. Tini sir oro tamo patimung tini panchayat o kaisa proposal twi. Tarpore panchayat secretary kwrwi hinwi borok tabuk proposal borok plan thangkha. Tarpore tabuk tai oroni je twi rwnai rok bo thangkha. Borok kok salai panchayat secretary phone khe borok proposal rwmani. Abo hinwi borok salai borok tabuk oro. Bo party le phai tini bo puja twi phai. Party le ang swngjak ya. Oro no nungnai. Tam party bai tam party tini abo hai. Party rok le swngjak ya. Chalok tongnai ADC bai state government chalok tongnai borok. Patimung bai ul patilaima nukjakha tini. Ul patima to aswk ya, kisa kok banglaima hai ta. Tini oro kisu songkhok borok phaikha Panguani no. Kisu BJP ni leader rok. Phaiya khwnai borok je state government ni jeta unnoyon murok je samung tongmani bini yaksi borok sara khai manglak. Abo hai hinwi borok ekta proposal twi phaikha. Ja kisu siddhanto borok no naharnai. Hingke present tongo ang office o. Ang bai ma raikha tini oro in charge bo kwrwi, panchayat secretary kwrwi. Erpore ani kok ang saka jemon oro to in charge jehetu kwrwi, ang boni obo kok no receive khaimaya, nok saimaya khai pore next, tabuk to secretary ni training choli tongo, Jal Jeevan Mission ni. Erpore Brihospotibaro phaikhai borok bai, secretary bai marai manai. Atwi hai hinwi ang borokno bujai kha hinkhe. Oboni twi no kisa kok banglaima hai wngkha, emon kisu ya. Tabuk khe normal. Hingke bong proposal tuma khai joma rwrikha. Ha? Bong proposal tam kagoj twi phai hinwi abo ang samare. Simi ang dong dong di, abo to ang dong dong secretary bai borok pore dong, abo to naro aswk no kok, aswk no. Agele bo party panchayat charwk. Panchayat to kebo kwrwi hinmano ekmatro ADC ni ekta nine committee khajak, bo kisa naikol tongo. Acha, mo bo Secretary marpot heno cholibo. Mo bo under o panchayat? Panbua. Panbua bisi. O, borok khai? Salama. Acha, nini sinimung? Ang khoroksa GRS, Gram Rojgar Sevak, ani mung Binod Mondol.